Mésyédam, bonjou. An sé Swana. Mé wi, nou konnèt nou. An vlé bokanté avè zòt adan on émisyon tou nèf. Non a'y sé Jou ka wouvè. Pas nou kay viv on dòt jan. É sé nou menm, pitit a péyi-la. Jou ka wouvè, sé chak lendi nouvèl Tap Zip. Chak mèkrèdi, pawòl an nou. É chak vandrèdi, kozé an nou avè on envité. Kouté'y lè zò vlé, lè zò pé. Bokanté adan lé komantè avè lonnè é rèspé. Annou alé, jou ka wouvè. Pawòl an nou. Pawòl an nou. Pawòl an nou. Byen bonjou, chè kòlèg. Alò, mwen, an ka rikoumansé fè radyo, an sé Swana Desvarieux, an sé kòlèg a'w. An té ka travay o Labo. Dakò. Sé on biten byen patikilyé. Alò, mwen, a pa réyèlman on entèvyou an ka fè, sé on mikwo-twotwa. Nou pé pran'y an fransé, an kréyòl, kon ou vlé. Pa ni pwoblèm. Pa ni pwoblèm. É an ni dé sèten kèsyon an ké pozé'w, kè ou ka réponn an jan kè a'w ka pèmèt ou dè fè'y. Dakò. Alò, déja, an té vlé sav ès ou ka viv lakanpay, ou an vil, ou adan on apatman ? An ka viv adan on apatman, mé on apatman stil paviyon. Dakò. Ou pé ban nou laj a'w ? 52 ans le 17 février 1970. Pawòl an nou avè Denis Deloumeaux. Donk, sa fè konbyen lanné ou té ka travay, anfen, ou ka travay lopital ? Ben, an rantré lopital le 18 octobre 1992. Donk, sa ka fè 30 an, sa ké fè 30 an lanné-lasa. É ki sitiyasyon familyal a'w ? Marié, père de quatre enfants et an ni on petit-fils. Oh, bravo, félicitations. Mèsi. Alò, donk, ou sé Denis Deloumeaux. Wi. Ou mété vi a'w an jé pa rapòt a jan nou ka viv, jan yo ka oblijé nou viv an péyi-la. Ès ou pé di nou kijan ou ka viv sitiyasyon sanitè-lasa ? Sitiyasyon sanitè-la, alò, an ka fè'y dabò pou Lagwadloup, mé an anvi fè'y pou lèmonn antyé. Mwen anvi kè nou rètwouvé on sètèn imanité. É jèsyon a kriz sanitè-la, sèlon mwen, kay fè plis déga ki nonb dè mò kè nou ja ni o nivo mondyal. Paskè sé mò-la, nou ja konnèt yo. Mé tou sa sé moun-la viv la pandan jèsyon a kriz-la, ni onlo moun ki ja pèd fwa, ni onlo moun ki ja tanté suisidé yo, ni onlo moun ki ja ni dé konsiltasyon sikyatrik, é sa poko fini, sa lwen dè fini. Paskè jèsyon a kriz-lasa mèt moun an prékarité. Sé sirtou sa fo rètyenn. Pa rapò a Léta fransé an Gwadloup, en, yo éséyé tchoké a dwat é a gòch pou vwè kijan yo ka fè. Yo ka sòti on lwa, apèn yo sòti, lè yo ka mété'y an aplikasyon lè lendi, yo ka fè on biten pou modifyé'y lè mèkrèdi. Donk, pou sa, ou pé pa suiv. Mé ou pé pa suiv. Yo menm, yo ka mèt dé biten an plas kè yo menm pa réyisi suiv. Ès ni dé biten an patikilyé ki maké'w adan kriz-lasa ? Mwen, sa ki maké mwen adan kriz-lasa, sé sirtou lè koté dézimanizasyon. Sirtou sa, paskè sijé a vaksen-lasa ka fè kè ni moun ki pratikman ni bon pwoblèm an fanmi a yo, bon pwoblèm an koup a yo, é bon pwoblèm o nivo dé kolèg a travay a yo. Jistèman, ou noté dé chanjman dè konpòtman adan anviwònman a'w ? Adan anviwònman mwen, fanmi an mwen touché kon tout moun, en. Ni dé moun, lè yo té ka rivé adan on sanblé a fanmi, ben, toutswit, prèmyé diskisyon-la, olyé moun mandé : « Comment tu as passé ? Comment ça va ? Bon, èskè ou vaksiné ? » An ka fè rèmaké kè mandé on moun èskè ou vaksiné, sé konsidiré ou té ka rantré adan lè sèkrè médikal. Éfèktivman. É dèmen, ka nou ké vwè, moun ké mandé moun, ès ou ni sida ? Ès ou ni tèl maladi ? Ou pétèt préférans sèksyèl a'w osi. Ében, vwala. Tout sa adan. Donk, sa pa nòmal. Alò, yo mété on sèten nonb dè rèstriksyon. Èskè tini dé rèstriksyon an patikilyé ki jenné vou ? Mwen, tout sé rèstriksyon-la jenné mwen. Yo pa jenné mwen prèmyé konfinman-la, paskè prèmyé konfinman-la, nou té ni on koté imen. Prèmyé konfinman-la, sé té on chwa dè santé piblik. É sé pou sa kè lèmonn antyé té mété'y an stand-by. Tèlman i té mété'y an stand-by, lanati té rètwouvé dwa a'y. Si ou té kay a lanmè, ou té ka vwè ni pwason ka vin tou pré, ni dé zannimo kè menm adan lé gran péyi, yo té ka rivé pratikman an vil. Sa vé di kè nou té ka lésé plas a lanati. Dézyèm konfinman-la, sa té on chwa ékonomik. É dépi dézyèm konfinman-la, nou ka fè enki chwa ékonomik. Mé sa zò pa sav la, sé kè Pou pé bénéfisié dè tout ékonomi-a, fo ou an santé. Dapré mwen. Dapré mwen. É ès ou ka pansé kè lèfèt kè, kèlkèpa, laplipa dé moun rèspèkté sé rèstriksion-lasa, kè yo ka fè jòdla, dèmen sé on dòt, et cetera, ès ou ka pansé kè chak fwa yo fè on rèstriksion, sa ka amélyoré sitiasion-la? Ében, ou sav, en, afòs fè tousa rèstriksion, kolèg, a on moman doné, pandan 2 zan, ou pé di moun sa pandan 2 mwa, 3 mwa, pétèt menm vwa 1 an. Mé apati dè 2 zan, lè sé moun-la ka vwè kè sé tchoké ou ka tchoké, é ou ka éséyé mèt rèstriksion, pétèt pou tjwé, pa ègzanp, on mouvman sosial, sé moun-la pé kouté'w ankò. Piskè nou ni on sèten dékri, yo menm ka di nou ni on dékri, yo ka di nou pa vaksiné onlo, yo ni on dékri de la propagation du virus, é yo ka kontinié rèstriksion a yo. Sa pa lojik, sa yo ka fè. Alò, an pé fatigé'w twòp, mé nou ké ni dé ti dènié kèstion. Ès ou pé ban nou, èspliké pozision a'w pa rapò a vaksen-la pou granmoun é pou timoun? Alò, vaksen-la, lè nou ka di vaksen, nou ka palé dè vaksen swadizan anti-covid, mé anfen, bon, afòs, lè yo di vaksen, yo di sé on sèl vaksen ki ègzisté. Alò, kolèg, mwen ké di, lè an rantré an lopital-la, an pa sav konbien, mé dapré mwen, pa té menm ni twa ou kat vaksen obligatwa a lépòk. Vizit médikal, yo ka fè sa dè manniè aléatwa andidan-la. É mwen, vaksen-la, pou mwen, a pa on vaksen, sé on enjèksion. Di moman kè ou ka pran on biten tou lé 3 mwa, a pa on vaksen ankò. Sé on trètman. Sé on trètman. Alò, jistèman, èskizé mwen dè rèvin si sa ou sòti di la. Ou di kè lè ou rantré lopital, é mwen menm osi, té ni dé ou twa vaksen ki té obligatwa. Ka ki té prévi si ou té rèfizé ay adan konvokasion-la pou ay fè vaksen-la? Mé déja, an lopital-la, onlo moun rantré san fè vaksen o débi. Sé konsa an lopital-la, paskè yo ka palé dè lwa, lwa, lwa. Mé an lopital-la, dabitid, sé moun-la ka rantré, sé apré yo ka di yo régilarizé sitiasion a yo. Donk, Mé, wi, mé ka ki té prévi si, pa ègzanp, on moun pa té vlé régilarizé, yo té di, a ben, BCG, i pa té vlé. Si i pa té vlé, éfèktivman, i pa té pétèt pé entégré pòs-la. Mé sitiasion-la nou ka viv jòdla, totalman diféran. I totalman diféran paskè yo ka mèt on vaksen obligatwa pa rapò a on pandémi. Siantifikman, dapré sa an ka tann, mwen an pa on siantifik, yo toujou ka di fo pa ou vaksiné pandan on pandémi. É yo menm, yo ka tchoké vaksen. Yo mèt vaksen, ni dé vaksen yo woté paskè yo vwè éfèktivman i té ka fè déga, ni dòt yo mentyenn. É apré sa, yo ka dévlopé on dòt trètman, é mentnan yo ka bay biten-la an pilil. Avè le Paxlovid, sé sa? Mé bon, tousa sé dé biten, fo pa nou sèvi kobay. Mwen fèm si sa. Prèmié moun-la yo piké'y an désanm 2020. Donk, kan ou ka gadé bien, sa ka fè pétèt 1 an é 2 mwa. Alò, tout sé moun-la ka fè dé zétid la, si dé biten ki ka fèt dépi 1 an é 2 mwa, pou mwen, a pa étid. É pou timoun? Mé pou timoun ankò pir. Mé ankò pir. Sa an vé pa pou mwen, an vé pa pou timoun an mwen. Donk, fo nou pwotéjé popilasion an nou. Kè ou dè Gwadloup, kè ou dè Frans, kè ou di monn antié, fo nou pwotéjé popilasion an nou kont sé malfétè-lasa, paskè a pa vaksen sa. Alò, pou nou bout, kijan ou ka vwè biten-lasa ké fini? Mwen, an pa sav pou dòt péyi, en. Mé an sav an péyi an mwen, an Gwadloup, nòmalman, lé zotorité piblik, lé zéli, té dwèt di, nou ni 70 % a popilasion-la ki jiskaprézan pa ka fè'y vaksiné, malgré i obligatwa dépi le 12 juillet 2021, yo té dwèt pozé yo lakèstion dè di, kijan nou ka fè? A pa konsa pou zò fè menm, menm, menm. Pli ou ké oblijé moun-la fè sa i vé pa fè, pli ou ké ni rébélion, é pli ou ké ni dòt moun ki adéré a rébélion-lasa. Laprèv, ni dé vaksiné ki pran on dòz, yo pa pran dé, ni ki pran dé, yo pa pran twa. Donk, ou ka konprann bien kè, é ni onlo moun ki ni éfè sègondè, en. Paskè an ka fè zòt rèmaké, dé vaksen kon lépatit, tousa, sé vaksen-la, sur on périòd dè plis dè 10 an, ou té pé ni pétèt 50 000 éfè sègondè. Tala, i poko menm ni 1 an, ou ja ni plis dè 130 000 éfè sègondè. Donk, nou pa bizwen siantifik, en, pou sav tousa, en. Sé yo menm ka pibliyé chif a yo, sé pa rapò a chif a yo nou ka di sa nou ka di la. Pawòl an nou, avè Denis Deloumeaux. Souvan nou ka mandé, lè nou ka fè lé mikwo-twotwa, ka vou pèsonèlman ou ka fè pou sa ay myé, vou sa ou ka fè sé mété vi a'w an jé. Mwen, sa an ka fè, sé dè, déja, an vé pa aksèpté sa sistèm-la ka ban mwen la. Donk, an ka mèt pétèt vi an mwen an danjé, mé an ka mété'y pou Lagwadloup, paskè Lagwadloup sé on bèl il é an enmé pèp an mwen. Pandan yo ka di nou pa solidè, nou plis ki solidè. Nou ni dwa kòlè, sé kon adan on fwayé. Jòdla nou pé kòlè, nou pé babyé, yonn pa palé ba lòt. Mé on fwa kè nou kay si zorèy-la, nou ka dòmi, nou ka rékonsilyé nou, é lè landèmen, sé on dòt vi. Ben, sé konsa pou pran'y. Mwen, an ka èspéré kè mouvman-la an ké fè la, sé on mouvman pou Lagwadloup, mé sé on mouvman sirman pou limanité. Paskè fò nou twouvé koté imen an nou. Sa bèl, en, lè ou kay anba on pyé mango épi ou ka jwé on ti domino, ou ka manjé on ti vyann kochon avè tout fanmi a'w. É pa ni pon sijé a vaksen. Sa bèl, sé sa an vé rètwouvé. Antouka, an ka di'w mèsi, onpil rèspè é onpil fòs. Mèsi onlo. Mèsi. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè. A mèkrèdi, si plèt a Dyé. Nou pran mo.